pan nes i gychwyn hefo Hywel Dda, do'n i'n gwybod dim byd am preceptorship. Yr unig beth o'n i'n gwybod oedd bod rhaid i fi wneud o unwaith o'n i wedi gorffen yn y prifysgol. So, ddos i lawr i fan hyn, ges i e-bost yn deud, reit, dyma be di'r plan, efo'r holl study days a falle. A gen i'n dweud, right, okay, interesting. A wedyn siarad yn ôl wedyn hefo yn ffrindiau mewn gwahanol bwrdd iechyd. A oedden nhw'n dweud, wel, sgynny ni ddim study days. So, drwy sbio ar be oedden nhw yn gael drwy preceptorship nhw a be dwi wedi gael, dwi'n meddwl bod fi wedi gwneud y penderfyniad da. A yr un gorau ar gyfer fi ar gyfer cychwyn yn gyrfa fel nyrs. A mae'r gefnogaeth dwi wedi gael dros o mis Hydref tan rwan yn briliant. A y gefnogaeth dyn ni'n gael o fewn yr gwaith ag o fewn y dyddiau astudio efo'r preceptorship. A wedyn dyn ni'n cael cefnogaeth am y flwyddyn gyntaf drwy pobl preceptorship, so gallai'm gofyn am ddim gwell.